Pamiarsa, penampen majeng Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 9 Tahun 2025 ngeninin indik gerakan Bali Bersih Sampah, kakantenang sampun anutin kahanan Bali ri tepengan mangkin. Malarapan Surat Edaran Gubernur punika, Bali dados simbol pangupaya nampenin pikobet luwu miwah iklim salami puniki. Indika punika kawedarang tokoh perempuan Ni Made Sri Yogi Lestari. Manut dane, Pulau Bali sampun dahat darurat ring kawentenan luwu. Sakadi sane kapanggih ring TPA Suwung, kawentenan luwu dados kahanan sane kacingakin ritatkala rauh saking Bandara Ngurah Rai utawi nglintangin jalan tol. Majanten pikobet inucap ngusak citra pariwisata Bali. Lianan punika, sawatara desa sane wenten ring Bali taler durung eling ngenenin pangupaya nampenin luwu. Paiketan dane ngawehin malarapan embasnyane Surat Edaran Gubernur Bali sane uleng ring pengelolaan sampah berbasis sumber, inggihan desa, rumah tangga wiadin perusahaan, majanten sampun sepatutnyane kaicen sanksi yening wenten pamurugan saking suang-suang krama. Tentu beliau sebagai gubernur dengan surat edarannya itu ingin memastikan kalau prosesi upacara yang akan dimulai tanggal 12 April mendatang, hari Sabtu ini, bisa berjalan dengan sebaik-baiknya. Berjalan dengan tertib, berjalan dengan, apa, penuh kebahagiaan. Jadi pemedek bisa tangkil dengan nyaman, sehingga apa tetujon pemedek ngaturang bakti di Pura Besakih itu bisa tercapai. Jadi dalam surat edaran itu Bapak Gubernur sudah secara detail mengatur, ya, antara lain bagi umat yang ada di kabupaten dan kota itu diatur waktunya. Ya, tentu harapan saya agar surat edaran Bapak Gubernur ini bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Majanten sampun sepatutnyane kaicen sanksi yening wenten pamurugan saking suang-suang krama wiadin kelompok. Paiketan dane marasa cumpu yening wenten sanksi majeng angga usaha wiadin perusahaan sane nenten nelebang becik Surat Edaran Gubernur Bali. Pengusaha wiadin perusahaan sane mapikolih ring Bali sampun sepatutnyane kaicen pawarah-warah tur seselah. Andika, Bali TV.